Asengikutshele mahala, ekuqaleni wanikwa umfanekiso, wanikwa lufuto, wasunikwa lungelo lokwengamela timo. Yeah. Hallelujah. Sekufuna ke manje sibuyele kulesikolo salobabe wethu kuthi yena nakashintsha takhe tintfo lebese tonakele wasebenzisa iphi system. Nayo ke system Genesis 1:2 sicala ngemonakalo ngoba utawuthi lo lapha nje Sathane ushaya umonakalo ukufaka etigadla akusinthando yaNkulunkulu leyo ukuvalele abantu baqashwa every week. Hayi wena, leso sinyama sitawubulawa nguwe ngemlomo wakho. Cabanga ukuthi Genesis 1:1 ngile original perfection. Jehova wadala ini? Lizulu. Wasudala ini? Umhlaba. Asiva kuthiwe ezulwini nakhona tindoda nyofeka. Udala lizulu nemhlaba kanye kanye, mfundisi wami, but nase siya ku2 sekonakele inye iportion, idomain la kuhlala thina khona. Ema-Bible scholars athi kune-void, kunento lenkulu leyenteka between verse 1 na 2. Buka impilo yakho, Jehova bengadala wena kudayile kube nguzabalaza, nyanywa abantu, zondwa imali, lozifo, lomabhadi, lonhlupheko, ungahlali lelibonjeni. No, ngeke silanyalo kunebazane bala balathani bala nange Jehova uyaqhamuka utosikhomba ukuthi kwaba nemonakalo wenda njani. Buka verse 3, bazalwane ke nawuthi manje sesiyalungisa, balanza umlando ngalobumnyama lapha nje. uNkulunkulu kumele ngawuyanza ukuthi uyathi ngumhlolo lo kwendekeni. Okay, mina ngayendi into yabanje, lobumnyama buyaphi? Sigudi la cousin letinkinga siphuwa kukhulumeni emakhambi isombululo. Are you understanding me? Nakufika umuntu ungumzalwane agula, ungumzalwane uvela uthi, "Lalela mzala, phela wena siwemukela Jesu. Jesu esiphambanweni wakwenda waba qualified ngesikhathi alinywa bekathengela lo wakho umtimba mzala kuthi uphile, but lokuphila kudinga ukuthi ukuthathe ukulwele ngoba kunasathane lotela kutontshontsha, kutomaka." Thani, "Babe, ngegama lika Jesu angeke ngimakwe." Sani, "Ngiyatisukumela tintfo letabhadalelwa eGolgotha, tabhadalelwa eCalvary." Thani, "Father, ngiyakubonga kuthi ngaJesu wangenda ngafaneleka kuthi nami sengingahlanganyela etintfweni letinhle lewawutihlelela umuntu. Jesu weta kuze kuthi mine ngibe nekuphila kuqiqime." Thani, "Yempilo yami qiqima." Pray. Oh, shalima sukabaya. Pray, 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 pray. Qiqima waba ngithothobele ngigoqa tandla. Lalela, lithi iBhayibheli, "Fight the good fight of faith." Uzutibambe letinto. Fight the good fight of faith, uzutibambe letinto. Nasungumzalwane na ungakhumbula nje na usanza kuphenduka, ima breakthroughs bekende kalula bosakhuliswa nanaza. So ukhulule sekufuna ukulwele letinto. Ngoba nanje umntwana angeta ku suyamati lokumfana kwakho lokhu sekuyakwati kuvula ifridge, kuyakwati nakufuna sinkwa kuthi sikuphi, uve ukuthi, "Moke mina ngicela ungentele sinkwa." Ngakushaya, ukhulile wena. Sinkwa sawucelwa ngisisi wakho lomncane. Hayi wena, ngakuthi fu na Jehova utakuthi fu lokuthula ungathatheli lento, vula umlomo sana, "I take it by force." Lambro hashina masukanda ukuthethise kugula, utithethise kalekiso, uwathethise ma-delays, ukuthethise kungabi namali. Fight, my dear daughter, fight, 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 fight. Fight, fight, fight. Uthi, Father, I refuse. I refuse to be shut down. I refuse to be robbed. I refuse. Lembro hashuna masukana. Yelaba sukababaya. Zenelebe sekemaya. Labra kapazetebaya. In Jesus' name. Nyaloke sibuyela ku-order ku-system esikolweni sababa wakho umdala. Asiyeni kulo Genesis verse 3 now. Sibonile ku verse 2 ukuthi ngimonakalo. Jehova wakho umonakalo wawusolve kanjani? Azange akhulume ngawo, azange eve buhlungu ngawo, azange abalise ngawo, wakhuluma lafuna ukukubona. Leleswati lithi wathi Jesus. Wathi uthini wena kule timo? Simele umthandazo ngivesi bani loyo? Wathi akube khona kukhanya, kwaba nekukhanya. Wena udalwe ngemfanekiso wakhe, ungumdali, usidalwa semdali. Ihonji honga njengehonji. Yeah. Jesus. Nokuthi ngana kusho lutho kungaka kutwi lele nkulu lekutela ingaka, but now uthwalele umncane ho nalokhulu ho ihonji honga njengehonji. Yeah. Hallelujah. Awuhongi nganjengalokudele lo wathi akube onke malanga uthi Father onke lama delays ngithakanyamalale. Yes. Ngikuthetha ngekukwata ngekukholwa. Uvile ngekuthetha ngekukwata ngekukholwa nangemagunya ekuthodelwe kabusha. Asiye kulele singisi, my God. Ushalibasuka. Ha, my son. uNkulunkulu wasinika idominion. Oh, God said. Asifunze no 1 2 3. Then God said. Buka lesingisi siqala njani? Kunebumnyama. To deal with it, then an action was taken. Oh yes. Hallelujah. Then God said, let there be what? Let there be light. And there was light. Into longayisho ukuthi ayibe khona tawuba khona. Ngeke. Utawusala nekuhlahla emehlo kuphela. Angizawusho lutho. Yeah. Ati phunye tinyosenzeni. Ati phunye tinyosendlini. Lindo kapasa. Lalela ke lokufunwa ngimi kulesikhathi akusiko lokufunwa nguwe. October inyanga le powerful. Bantwana bakaIsrael ngaOctober inyanga labashaya ngayo liqilongo. Liqilongo eBhayibhelini is a shout of victory. Oh yeah. Hallelujah. Yes, Jesus. Oh yeah. Make a shout of your victory. Kubuhlungu man. Yabona mina into leyangisida ngasitwa igrace, ngasitwa ingane, ngasitwa kubuka kuthi ngeke bantu unathu lo mvu emehlo. Tandla ting 2, tinyawo ting 2, but wendlula mina never. Hey. Never. Yeah. Open your mouth and pray. Lolofuna kube khona kusho babe ngalobusuku be restoration nangegama lika Jesu nangesigaba sekuthi sengiqualifyiwe kuthi ngibe ngilohlanganyelako efeni lalabangwele nasusinzisiwe kuphila emtimbeni lifa kugqwala ngamoya ingcwele lifa, my God, kuphumelele empilweni lifa, my Father, kukhululeka kubodikoloshi lifa ngoba Jesu wetela thube nekuphila benako qiqini zena lina masuka. While you are praying ngiyalumemetela lento yakho lotifunako usathandaza ngithani babe ngegama lika Jesu ngithi akube nje akube nje tisho letinto tibale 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 tibale. 2 Corinthians chapter 4:13 TPT, my God, zelabasukabayana lembraka pazata. 2 Corinthians 4:13. Ngifuna kuchecka lokuthi vele spirit sekukholwa unaso yini. Oh shalabasakabayana ela masaka. Asifunzeni 1 2 3 go. We have the same spirit of faith. Ifaith into lokumele ikuthumbe spirit. Ngoba iqhamuka kumoya loyingcwele. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ufake kithi sonke a measure of faith ngamoya ingcwele. Alisho njalo. Alisho njalo iBhayibheli. Yes. He has shed upon all of us what? A measure of what? Of faith. By who? By the Holy Spirit. Ngibutele kumakhelwane ngithi ngiyabuza kwasho ingobiyane, where is your faith? Ngiyabuza. Where is your faith? Asifundzeni 1 2 3 go. We have the same spirit of what? Of faith. That is described where? In the scriptures. When it says, first I believed. And I spoke Then I in spoke faith. in faith. There are many believers who are not speaking. Nothing is happening. Faith is not complete until you speak. God does not believe that you believe until he hears you speaking what you believe. Yeah. Even the devil does not believe that you believe. Nyalo sesingene kulobumatima ke manje kuye sicale savula lapha khuluma nyalo esontweni segcwele many believers who don't believe. Believers ngoba sebemukela Jesu but they don't believe. Siba prove ngani uthulile. Lo munye ungasinalo thulile ke nel abe ngithulisile. Lo munye ungasilothulisile ke neli abe nginokuthula. Se status phela leso. A whole man thulani. Satan takwenta tika ethulane nzini. Alishintshi izwe ngoba wena alishintshi Jehova nakatha kube nje bekemile. Usuyihlalela ibreakthrough yakho isukumele. Sukumele impilo yakho. Uyizonde ifailure, uyizonde ipoverty, uyizonde impilo lengaqhubekeli phambili. Kwacomplaina Jehova kubantwana bakaIsrael Deuteronomy 1:6 wathi lentsaba seniyigege kakhulu. Kubekelani kulamanye amatsafa niyotesta tintfo letinsha. Hallelujah. I prophesy this October, you are moving into new territories. You are entering new spaces. You are accessing new doors. You are accessing new things. You are accessing better opportunities. The spirit of stagnation, we bury it tonight. Open your mouth and pray. Pastors, you must be stubborn. Pastors, you must be soldiers. Christians, you must be fighters. Christians, you must be warriors. Oh, shalabaseke babaya. Limbro kapazete bayanda. Alalela. Akafuni Jehova uhola umholo munye for too long. Yeah. But ngeke baqashi bayifake imali ungakasumi ngefaith wathi shift, I'm tired. Sina lamasukabaya bakuve emsebenzi shift losebenza nobabuthi uthini uthi I'm shifting things heavenly kamoya le salary lena sengihole kakhulu. Uyihola imali igcina ingasakusebenteli ngoba soyihole for too long the same amount. Open your mouth and pray. Awube busy lo mlomo loqoqa ndzaba, awube busy asewudala imangaliso yakho lo mlomo, lo mlomo lo wahlala uqoqa ngawulidlaba uhleba nebantu asewusebenza idestiny yakho sewubahlebile abantu kwenele asuqonzane netinkinga letilwa nawe. Pray. Zathalabasukhabaya yelamasukhababaya zana lamasakhabaya uthi babe restoration konke lokwathathwa sikhonyane konke lengakuluza kuntshontshwa ngemadimoni ebuthakathi. I command restoration. Let there be restoration, let there be healing, let there be breakthroughs, let there be prosperity, let there be victory. Pray, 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 pray. Ngicela usebenzise tandla kanje uthi akube nje, akube nje, akube nje, akube nje, akube nje, akube nje kuleli viki leli lelisombulukako ngifuna kuthi liyophela babe bangibithile la ngapha khona. Pray, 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 pray. Satala masukana setelebebesiya makata zatala basukabaya uya cabanga ngusi shetala basahu cabanga ngami kingesabi ngoba wethembekile yena Mama yatala babasa. Ela mama yatala babasa. Ela mama yatala babasa. Yamangalisa Jesu. Yamangalisa Jesu. Shala mama yatala babasa. Ela mama yatala babasa. Wathembekile. Wathembekile Jesu. Ela maya talabasa. Ela maya talababasa. Ela mama maya talababasa. Shala mama maya telebose. Ela mama maya telebose. Ela mama mama satalababasa. Ela mama satalababasa. Ela mama satalababasa. Wathembekile Jesu. Wathembekile. Ela maya talababasa. Ela mama maya talababasa. Chains are just about to break tonight. Not even just about to break, they are breaking. Hallelujah. Because Jesus never gathers his people for nothing. You are here tonight for a serious heavenly business. Your life will never be the same. Guqula seceleni kwakho uthi makhelwane, cheer up. Tintfo tiyaswaya, tiyajika tintfo. Something is happening. Tsane makhelwane, awuphuma kulowa mnyango loya. Utabe ungesuye lo longena unguye. Lizulu liyakhenika liyasebenza. Because usebukhoneni beligqobo. Lendo khapha zutha kama seyabuseke babayanda. Ngicela kunitshela nako. Le inkosi sengitshele kona kaningi. Kunemehluko nakuthandazelwa lihedeni lelingadani na Jesu. Lithola miracle immediately. Ngoba igrace icover lokho akathi lutho. Na ungabuka abantu Jesu lebekabaphilisa bekungemahedeni baphila instant. eNazareth la akhulela khona bamadi bathi nenishumayelo takhe azange baphile. Leni nasungumzalwane awuphiliswa njengelihedeni. Amen. Wena uyathandazelwa lokugula kube khona kungahambi. Kumele kuthiwe ukukhulume ngalomlomo. Amen. Ngoba lo sasinzisiwe uphila ngekukholwa. Kukholwa kusho lokwethenjwako. Amen. Sitawukhulelwa bazalwane bangcwatshwe. Akabantu sitawuphiliswa njengelihedeni. LiBhayibheli lithi lesebawashwe ngengadi batawuphila ngekukholwa. Lokukholwa kusebenzisa lomlomo. Nakaqetha nje lo mfundisi lo wena siwayikhuluma lento. Ngoba angeke avume Jesu ukuthi kusebenze umfundisi kuphela. Likholwa lelidzala liguqe itandla libinze. Yes Jesus. Ngeke avume. Ufeke uNkulunkulu. Wato behave nje kwelihedeni tawugulisa kwelihedeni. Yes Jesus. Vula umlomo. Whatever nangabe yakholwa ngoba lalela nalivesi lithi iBhayibheli encwadzini yabaseKolose sahluko sekuqala livesi lika 12 akabongwe uNkulunkulu, giving thanks to the Father. Whose father is this? The father of every Christian. Na usinzisa unika ilungelo lokuthi baba wakho abe ngibabe wakho bantu abakho lalabathi babe kuwe kudla lokusefriji kwabo. True. Bagunyatwa ngilokuthi ungibabe wabo. Amen. Are you hearing me? Yes. Lithi giving thanks to the Father. Highlight nakulokulandzelako who has quality. Oh Jesus. Thank you Lord. Lokuphila nasusinziswa ukutholi ngekuthandaza uqualifyiwe. Kungako Jesu watshela nangimake waseKenani wathi ngeke ngithathe kudla kwebantwana. Yabona imazalwandlala bavilapha ngayo. You will pay a high price. Bahleli lapho ngathi bethe memorial. Bamele lo tawufunza iobituary. Hey. Lapha kumele nibehave sekwetinyosi. Na ukuhleti la umfundisi uyashumela riphasha wakha letinto lotitele la utakha ngemlomo. Yeah. Lobuvila butacosta. Yeah. The moment wemukela Jesu livike nje lekuqala umemukele kulele liphelile, you become a worker of the word. Hallelujah. A worker. Thank you, Jesus. Jesus. Oh shalina masaka. Uyabona sathane yimbi inhlitiyo yakhe man. Can you imagine mfundisi wami labantu basinzisiwe sathana bafake ligqobo lolusha lokuba bothulile thulisile thulane. Kanti leli Bible elimesinza kulalifunza nje liqingweni lithi yemzalwane kufa nekuphila kwakho sekuselwimini. Konke lokufuna kukwakha ngalolwimi lomlomo wakho ufundzise ukhulumise kuthi mlomo ungake efike kuJesu wawusebenta kudla usebenta kukhuluma tindzaba nyalo wena udala ema breakthroughs ami so unenkonzo yesithathu uyasebenta into loloya ngato ngoba bathakathi sibehlula nathi ngebethu ubuthakathi uthakatha ngefaith lesenhlitiyweni. Yes. Le faith kwenta ube well positioned before God. Yeah. Bese uthakatha ngemlomo emagama efaith esikhundleni sokukhuluma problems you keep on speaking promises. Oh yes. Oh yes. Ukhuluma thembiso. Amen. Hallelujah. Amen. Bese uthakatha ngani? Uthakatha ngekuba nice kubantu. Oh yes. Ngoba naloko lithi iBhayibheli babusisiwe labakhombisa labanye inhlonipho nesihe nemusa ngoba batawuthola umusa lobo ungekho. Kunalomusa wensindziso lo general sekunemusa lotholwa ngetento letinhle utenta kulabanye. Amen. Amen. Waphohle babantu utawuvelwa ngemajiji bongazange sobe nawo. Amen. Jesus. Tsani wangihleba nange emajiji. Wangihleba nawo mathi. Tsani thatha. Umuntu angenti into loyibona ukuthi lento la yenta kwayisinhle msumhleba ngene emadolweni. Ngoba siyakhavana. Yeah. Uthi ngeke ngiyekele kumthandazela azashintshe. Bakhanze abantu uthetha. Bakabanthi inkinga yakho uthi no the devil is a liar. Ngibuka le ndlela afuna konisa nangumzalwane. Oh yes. Yeah. Are you hearing me? Amen. It is powerful when you trouble yourself for the benefit of others. God removes trouble from your life. Oh, yes. Ask me. Thank you, Jesus. Skali lokuthi ube ngumuntu lothola ukuthi awugongonyeki kusita lomnye umuntu. Amen. Sine bantu labamnyama sibulawa ngumono umhobholo. Amen. That's why ngemakholwa ase-Afrika kuphela ngiwadadishe lonke emasonto bafundisi labaphumelela bentatimanga ngathola ukuthi ngemakholwa ase-Afrika kuphela lathi umfundisi angaphakama bathi unenyoka. Hey. Le nyoka ngumhobholo. Yeah. Amen. Jesus. Yes, Lord. Sibulawa ngiloko nje thina. Awufuni kubona lo muntu kuhambela kahle. Umuntu angena esikhundleni ngathi kungangena wena. Yemhobholo nzeni. Waphakamisa labaphakanyisiwe udakhela kuphakanyiswa. Oh Jesus. Wabahleba udakhela emabhadi. Yeah. Thank you, Jesus. Thani phasi ngemhobholo. Lelo gama lisekhona yini vele thani phasi ngemhobholo. Thani makhelwane ngidumisele. Wabona isitato sami lesihle dumisa. Wabona iweave lenhle dumisa. Wabona nginemali dumisa. Wabona ngihamba nebantu labaphakeme sengisondzele kumpostoli dumisa. Na utawusondzela. Hallelujah. Phasi ngemhobholo. Phansi. Oh Jesus. Ngisathandaza lapha ngimkhalela uNkulunkulu lokhu kuba lukhuni kangako lemakholwa ala eSwatini. Wathi inqumbi emakholwa la Swatini ahlupheka. Manje umlohluphekile bese lenhliti iblame labanye. Inhliti iba lukhuni ngalokuhlupheka. Kana uhluphekile iba sweet. Lempilo yokuguquka ibe sweet. Awuboni ngani kunemakholwa athandaza very hard. Bathandaza very hard. But as bathandaza very hard, tinto tiqhubeke tibe hard. Lena thandaza very hard, nayo hard kulabanye. Oh. Jesus. Thani babe Jehova. Babe Jehova. Ngiyathatha letikhali. Ngiyathatha. Kokuqala ifaith Kokuqala lesenhlitiyweni. Seyifaith lekhuluma tithembiso leyala kokukhuluma tinkinga lengitibonako ngoba ngihambi ngokubona ngihamba ngekukholwa. Sikhali sesithathu kuthi ngibe nice kuwo wonke umuntu, ngihloniphe lo phasi, ngihloniphe lo setulu. Nakhona lodzinga lusito kanti nginawe mandla ngimezama umntwana bantu. Angeke ngiphilele impilo yekuba sishi, yekuba nemhobholo, yekungasiti umuntu. Impilo yesilwane leyo. Oh Jesus. Jesus. Sumane impilo yesilwane. Yes. Impilo yemona yungasiti umuntu. Erekhodini lakho kude nje umuntu lokwakhipha ligama lethi maye ngiyabonga mntwana bantu uNkulunkulu akubusise. Uyathi letibuso letikhulunywa abantu nawubasita tingetulu kwaletichamuka ezulwini. Amen. Ngoba wathi Jehova nabe shothi wehlula kuthanda lo babona ukuthi angithanda njani mina ungangibona. Thank you Jesus. Simple powerful principles. Shintsha nyalo gucula loseceni kwakho uthi ngenhlitiyo yami yonke ngikufisela ukuthi October abe muhle. Uthi khohlwa ukuthi umhobholo lo awuthola kimi. Awuyuze uhletshwe ngimi, awuyuze uhobholwe ngimi, kuthi umhobholo lo awuthola kimi. Hayi khona man. Uthi khuleka angizwe ngikuhlebe. Nakhwale ngikubona kuwe ngidawuta kuwe ngoba ngiyakholwa. Kuqula kulomuntu uthi ngenhlitiyo yami yonke ngikufisela ukuthi Nkosi yami mane kulo October uyathi uNkulunkulu sekakwentele mafilimi etimanga. Ngicela utshele lo muntu ngani mina ngiyakushumayela umshumayela ngaloseceni kwakho. Uthi ngicela Jehova kwentele mafilimi etimanga, mafilimu ikatalogi yetimanga. Uthi Nkosi yami angisi umfundisi but ngiyakwathi ukukufisela, angisi umprofeti but ngiyakucelela kuthi tinto takho setimane tiqhatheke tivuleke. Uthi kule nkonzo nangamane kuthiwa nje wena uthole lutho noma mina ngingakathola kunenza bathola wena. Hallelujah. Thola wena, mtshele thathi noma mina ngingatholi namhla kodwa wena thola, mtshele thola thola, asewuphakame emhlobo thola. Uthi ungabanaki labanemona nalabakuhlabako ngikhona mina ngidakukhava. Ngimthandazo mtshele thani ngidakukhava mina khululeka ngidakukhava. Hayi. Sakhabuzalwane lobungekho. Amen. Thank you Jesus. So kwesithathu loya ngekuba nice kulabanye umhloniphe umntwana abantu. Amen. Noma umbona wena into umakhe ngenhlonipho nangeluthando. Ngoba na Jehova akakukhahlabethi. Ngeke Jehova athi kwawubuke nasithingithing nasi. Nanga January undele tigale akasikhulumisi kanje. Moyingcwele uyakhomba khomba nje amaphutha akho kahle kungeva nemuntu. Wena sokwenza jwa jwa uyabashwashwaza. Sanalo shwashwaza. Hello. Nikhona endlini. Yenda nje tsani phasi ngenhlitiyo lembi imhlobo phasi. Phasi ngenhlitiyo lembi imhlobo. Phasi ngemhobholo. Phasi ngekungangibingeleli. Phasi ngekungedlula ungathi awungibona. Phasi ngemona. Tsani ngidumisele emhlobo. Siyakholwa phela manje. Awufake. Hallelujah. Sengiva neatmosphere seyintshintshile. Hallelujah. Lesinye isikhali uNkulunkulu lakuphakamisa ngaso yathi emakholwa kasathi kuqola. Hey Jehova, uyithatha serious leyo nto leyo, kuqola. Ungaba good konke uhlabele wendlule make siwela, but awuqoli. Jesus. Awuqoli indlovu lensikati. Jesus. Ngoba indlovu lensikati kuletlwane lengaqoli. Lo mna umqolela ingqondo ithi udenda silima, kanti ngokamoya uyatipromote. Libhayibheli lize lithi ubeke emalahle enhloko yakhe. Yini la malahle wona? Akusimoya ingqwele amsebenzi lo muntu, but wambamba inhlitiyo wamethwala. Lizulu lithi okay, thwala ke truck. Methwale ke truck, horse and trailer, wehle wenyuka naye. Lo mna umqolela ibas, it is powerful. Umjikijela kuJehova. Hallelujah. Jehova utawudila naye azate enyanye. And bani lobaqolelayo kanti bakwenta into lembi, nothisa phakama wena, bashone phasi bona. Amen. Hayi uthi umqale kusile, no, uthi ngiqale kusumuntu mathandaze sikwemthakathi. Hallelujah. Oh yes. Labanye tintfo ativuleki, inhlitiyo yimbi, kanti libhayibheli lithi igadze ngekuqophelela. Uyathi edrobheni ungapha umuntu 20 rand, uthi ufika kamanzini bakunika icontract ye-100 000 ikhwetshulwe nge-20 rand. Nkulunkulu uthini nje ngilesihe? Ngoba lo muntu uthi awuthola sibeyangathi sitawulala udleni waba ngunkulunkulu kuye ngalelo langa. Uyimagine. Hey. Jesus. Hallelujah. Tsani babe ngiyantshintsha. Niyafunza yini? Ngoba lapha kulama all night ngicela kunisida bantu sebathandaze kakhulu. Lapha sendi workshop, sikunika clear tinto lotawusi uphuma uthi yathi umfundisi ushido lokho. Uyabona umuntu athi uqukulisha uthi ungiqukulusha ngesikhathi lesi wrong, sengibuye enkonzweni. Hallelujah. Ngiligundvwane lelidzake manje. Yeah. Amen. Kubona nje mina nje ngijulukela wena kuphela, ngiligundvwane lelidzakiwe manje. Mfundisi wethi imfihlo kade nzini, ngiligundvwane lelidzakiwe manje. Thani babe ngiyayikhulula inhlitiyo. Asesilungiseni lokhu nje masinyane, ngoba lo October wakho, lo inyanga yakho, ziyajika izinto. Hallelujah. Hayi ngakuthi wephasi na uthandazelwa uphuma netikhiya, ngokuthi lithi libhayibheli kukholwa lokude umsebenzi umshikashika kulide. Yes, Jesus. Are you learning something? Amen. Ube nice, never yini ube njani, ube nice. Number 4, so bahloniphile bantu, wabalusito, wabathanza, wabakhombisa sawu. Number 4, uloya ngekunikela ungayekeli. Amen. Kunikele emandlako akekho kulomalini. Lizulu alenzaba nalomalini, unikela lolo nako. Emandla akulokunikela ngekukholwa, uphindze unikele ungayekeli. Wakuqansukela kunikela sathani kwakhela certificate sepoverty. Wena uyahamba la wathi kwahengwa certificate. Imali is a spirit, it's a spirit, that's why they call it currency. Currency ususelwa current, into le current iyahamba. So imali ke ispirit ingclever one, ayiye ekulimeni letimoshako. Two, ayibafuni bani labayifihli khona. No. Angithi wena kuyanikelwa la, una 50 rand na 20 rand na 10 rand, kuyanikelwa ubinza ungathi ayikho 10 rand, ahlebele 50, asibuyi la mzukwana siphuma. It is current, iya enjoya lokuhlala iyaluka. Ngiyabona namuhla bani labanganikeli ngumuntu lokufakaza ngisho emademoni kuthi kusukela mhla ka-1 inyanga icala. Kuyoshaya mhla ka31 lo muntu lo nitho leliphepha lokwenteka uthi ayiphathe nje ngenhlanhla kuba newspaper kuphela. Hayi, kwaqhamuka umuntu wakupha 30 rand bakukhanza uthi uyabona tinkinga nginani shaqa ngoba lo 10 rand soyokhwebula ngaye nathi into lesolutfasekile ngekungati kuyidla yonke uzushunyayelwe lahabhula into lengakhulumi bakupha lahabhula ngithi ulambile uyalisule hafu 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 ngalokungati udle nalenhlavu kubabe yonke lento loyidlile bakhanza ukhafula lide hayi ukuthi libi lelahabhula udle nalokungadliwa. Inshumayelo leyo Jehova ukushumayela ngelahabhula kuthi litali liphelele kodwa kunenhlanyelo ekhathi. So imali nayifika all the time usalitikhumbuta nje kuthi lenye iyahlanyelwa. Nabu uva amakhohlwa thenga lahabhula libe kungalidli. Utokhumula lenshumayelo wabona lahabhula ha kodwa kuthethwa kudliwa konke. Sukume ngetinyawo. Kushayeka nasokholwa is a choice. Sathana afuna ukukuvala athi ungabi nemali kumele ende nje into yini avale kuthi kungedi ngisho cent kusukela January kuyosha December. The moment kuvela imali singasithola sikhiya walithola limandi Sathana. So uyothakatha ngalomnikelo. Likholwa lithakatha ngemnikelo. Msungihlahlele emehlo ngitsite likholwa lithakatha ngani? Ngemnikelo. Shasani kuthi uphumthi wami uphumthi wami. Kwaba nemali ngumthi wakho loyo uthakatha ngani ngemnikelo. Lift up your hands. Insitile. Ungaphinzi ujoyine labantu abalokhanza kuthi esontweni lento yokunikela lena lalela. Kunikela ngisona sikhiya sekuphakama kwemzalwane. Amen. Jesu ayindodana kaNkuluNkulu kwakunesikhwama lebekapha kuso labaphuyile siphathwa nguSkariot ngoba Skariot bekende ema accounts esikoti. Umfuthe uNkulunkulu lonika abantu lilanga toni nemahedeni. Hallelujah. Ehlisa imvula ehlise letigebengu nalabalungile. He's a giver, be a giver. Hallelujah. A person who's not a giver une spirit saSatan is a taker. He comes to steal. Amen. Thandaza uthi babe ngicela ungiphe lo moya. The moment uNkulunkulu akupha umoya okuthanza kunikela uyaqala uyaphakama. Yes. Your deliverance begins just there. Sto eliminate lento yenema holy sufferers. Bamthanza uNkulunkulu phathi imali ayibafuni. Hallelujah. Amen. Asengishona statement anganoba ke bakutshela the moment you begin to love giving money will begin to love you. Why? Because God gives seed to the sower. Once you become a willing sower, God is forced to keep on supplying you with seed. Uvile ngitsiteni? Ngicela usitshele oseceni kwakho uthi uyahamba uthi umpostoli. Uthi umpostoli mzukwana oqala kuthanza kunikela. Kuyoba kuqala kokuthi wena uthandwe imali. Thani mhlobo uyangiva inasiphinze thani mzukwana oqala kuthanza kunikela. Kuyoba kuqala ukuthi wena uthandwe imali. Thana siphinze kokugcina mhlobo ngifuna uyibambe lesambulo. Mzukwana yoqala kuthanza kunikela. Kuyoba kuqala kokuthi wena uthandwe imali. Kungenteka kungahambi ngespeed but kuyoqala. Labanye ke lendlala bangibuka ngathi bachaza nangoke. No problem. Proverbs 11:24. Ufuna ukukushanga uhambe kancane hlala phansi tolifunza uhleti phansi. Angithi le ndlalo ngibuka ngayo ngathi nje nango ke phela abafundisi bayakwathi nalokwakha lento kusinikelisa ha. Faka ngeswati. Mina ngikahle uNkulunkulu wangisida. Ngiyakhuluma ngabona ukuthi umuntu uyaswaqa ngemshiye akhulume nelivesi. Asifundzeni. Umuntu lowephana ngemali yakhe wandzisa umcebo wakhe. Bamba. Umuntu wenda njani? Ngani? Mani ngikuside Moyingcwele had to preach this verse to me, sengilifunze for years, wathi awubambe justice. Lokuphana kunenzaba kuthi upha bani, upha umuntu noma upha Jehova, naye uyaphiwa. Yebo, angithi kuzethu umsebenzi waJehova uqhubeke, bazalwane kumele baphe lo msebenzi waJehova. Lophana ngemali yabani? Yakhe. Yena wenda njani? Wanzisa ini? Umcebo wakhe. Khoma faka ke le yenda yelo la ngaphasi, wenyanyekise la ngaphasi, faka yelo. Tsani ungakhubeka emhlobo, akushiwo lomunye, kukhulunywa ngalomunye, hayi wena. Tsani ngiyakwati wena, kushiwo lomunye la. Asifundzeni. Lomunye uyemana asuke agcine asaluphuya. Uyabona ukuthi lokwemana kudala phuya bebungekho le level yabo. Lomunye wenda njani? Kwemana kugongonyeka nakunikelwa, kugongonyeka nakumele unike umuntu 20 rand. Kwemana lokho. Phakamisa thandla, thani ngishintshe forever. Yabona Satan, ngibona kahle wena. Thandaza, thandaza, thandaza. Thandaza, thandaza. Uthi baba ngifuna nje kugcina ngiluphuya. No, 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 angisiso silima mina, ngifuna ukugcina ngiluphuya. Thandaza. Amen. So nangabe awufuni kulimala, yenda nje. Nabu saka sitakala. Avoid us now esontweni, phatha imali. Utikhuthuze. Ungaphuma endlini uyishiyile. Ucheck uyishiyile, uphathe amaphepha kuphela. Ma newspaper. Wendela kusina kunikelwa la. Imali ingakuhlebi kuthi uyinkinga. Uyafihlana kanti ikhona. Are you hearing me? Uzositakala, wabona sowusitakele bese uyayiphatha. Amen. Ngicela kunitshela nako, asesithi ufuna umsebenzi noma ufuna nje impilo ibe ngcono. I'm talking through experience ngoba uNkulunkulu songisithi iminyaka sengiphila philile. I'm speaking this before God. Uma ufuna i-breakthrough yalamhlabeni, urun ibhizinisi ayihambi ngandlela ufuna sihambe ngayo, uya-apply abaphenduli, emsebenzini abakufakela imali, bathi uzama lokho kuyala. Umthandazo ude mandla kuleso simo kwendlula kunikela. Uvele ethi ngithitheni? Amen. Ngithitheni? Kulungile uthandaze, but the prayer will only work for that job you want if you combine the praying and the applying plus giving. Those three will give you the breakthrough. And ukwenda consistently until uzubhobose. Ungendi lokuthi uyanikela uthi go unikela ngaFebruary, so uyawuphinda uzame ngaJune, kuyathula. Pusha ngoba kufana nokuthi ugqwalisa lifu, lingagqwala liyaqitha. Are you understanding me? Futhi na utawunikela utigathe kuthi awugongonyekini, ngoba i-offering le lesebentako ngilokunikela by faith. Wathi ithi lento yaJehova iyasebenza le. Can you mang uyabo thani, uyabona inyanga nenhlitiyo lembi. Thani inyanga nenhlitiyo lethimbi. Uyathi inyanga ufika kuyo usho ukuthi sewu-applye, sowugijime, usola ukuthi vele bakuvala ngoba bacashwa labanye, mina baba esikhokho angiqashwa. Athi okay mntanami, ngibaba esikhokho, okay mntanami, kuze kuthi lento yakho siyilungisele, uzongiphathela inkukhu emhlophe uyihlanganise no 50 rand ongakashwaphani. Awunamali sikhokho, ufuna imali, hayi imali kuphela, ngcono mina ufuna nenkukhu lemhlophe. Thani yabona bobaba esikhokho kuleso simo kushumayela Sathane mathupha, ngoba inyanga letingakholwa letiganga ngebantu tahungulwa taphuphuthekiswa ngiSathane sebentela yena. Sathane uyafakaza ngebunyanga ukuthi ema breakthroughs akatholakali mahala. Tsani babe sikhokho futhi. Babe sikhokho futhi. Ukhanza ifamily ihlanganisa inhloko kule mhlophe sesitayithola phi? Ubone behlabe inyuka. Uthi ufuna 50 rand, hayi lo ala kaNgwane, ngoba kaNgwane ngilaba kuganga khona, kufuna lo bovu wase South Africa. Bese uthola na 200 longakashwaphani. Nibuyeke bantu abami ngalesithathu ekuseni ndabe nginimele. Nabo baphuma babona babuya ngalesithathu baqhubana. Say thank you, Jesus. Are you learning something? Inshumayelo iphelele lokuthi inyanga natendana nje. Shows le ndlu iyasebenza le kunikela. Amen. Amen. Did you learn something tonight? Amen. Hamba kuyomsebenza October zakuvume. Thani October ngidawudila nawe. October ngidawudila My nawe. breakthroughs are coming Breakthroughs are in the name of Jesus.